Narrabo de duabus arboribus, de tila et querco in Perugia. Fabula est vera. Ego ipse locum vidi. Non procul est stagnum. Terra olim plena virum, nunc undae plenae piscium. Huc Iuppiter venit et Mercurius caducifer cum patre suo cuique venit. Deae formae virorum simulavant, et in terra frigida ambulant. Requiem in male casis rogabant, sed malae casae erant clausae. Tamen una parva casa erat aperta. Pia Baucis et Philemon hic habitabant. Duo erant tota domus, et serva et domina erant duo, ubi dii parvam casam interaverunt. Senex Philemon deos sedere isiit, Baucis vinum et cibum paravit.